Pamiarsa, Pemerintah Kabupaten Badung merencana pacang ngwangun trotoar ring wewidangan pariwisata Kuta Utara. Program trotoarisasi puniki matetujon antuk ngicen rasa dekdek majeng wisatawan. Sajeroning utsaha antuk nincapang panaut manah daya tarik wisata, molihang sokongan saking wakil rakyat ring DPRD Badung, Ketua DPRD Badung Putu Parwata mautsaha nyokong program trotoarisasi ring wewidangan Kuta Utara. Manut dane, penataan objek wisata ring Kuta Utara matetujon antuk ngicen rasa dekdek majeng wisatawan sane rauh. Lianan punika, kawentenan trotoar antuk negepin sarana miwah prasarana lampu penerangan jalan taler kabuatang. Nanging mangdane anutin kawentenan keuangan daerah, dane mapangapti majeng pemerintah antuk ngulengang sektor pendidikan miwah kesehatan. Makakalih sektor inucap molihang uratian pinaka prioritas, santukan mapikatan langsung sareng krama. Parwata taler ngawewehin anut ring nasional, provinsi wiadin daerah terkontraksi sangkaning wesanan pandemi COVID-19, raris ring Badung mawesana pisan ring baga sosial miwah ekonomi. Ngeninin indik pikolihan Kabupaten Badung, masumber 85% saking PAD inggih punika pajak hotel miwah restoran. Punika mawinan penampen COVID-19 kautamayang, mangda ekonomi Badung sida mawali nglimbak. Nampenin gering ageng COVID-19, Pemkab Badung setata maprakanti sareng pemerintah pusat, pemerintah provinsi miwah TNI Polri. Malarapan prakanti tur sokongan krama, sajeroning nampenin COVID-19 ring Badung sampun mamargi becik. Parwata, Bali Post, nguningayang.